Pukningna Ishorbu yamna thagatjabani maramdi mahaki wahi asi haidokjanabagi tanja mahangna amuka hanna ifamda binabire aduga ichilinausing ojasing khudingmakpusu aihakna Prabhu Jisu Kristagi mingda khurumjabani Ishorgi wahi pathokjage taminasi pakhon chatpasingi thabak banduk 12 pada kuntarukki aroiba sarukta adudagi taminasi aduga Antiochta shaboksingu ihan hanba oina Kristan haina kaure Shastra yu haisi akhoi mayamgi mathakta ibungona bolpina biba orasano Amen asigi aihaki sarmon asigi hiramase Eikhoina Kristan punsi Karamna Hingani Prathana tawjage nungsi thawjana thallaba sargada leiba ipa ibungo nachana nahaki wahi ase haidok chanabai damakta thorang toba loijade aihakna thamjariba hiram Eikhoina Kristan punsi Karamna Hingani hariba hiram asida haidok chagadoba nahaki wahi sing ase ibungona hana bolpina biu tagadoba khudingmakta thawai sengmana thabak tawbiu Prabhu Jisugi ming suandona nijaribani Amen Antioch hariba mafamsida Ola amasung mahaka thawgal tominabasingna tha kaya chupna wabaw sandokpagi amasung Ishor khurumbagi thoram chatharami mafamduda mioi kayana Jisubu losinduna singlupli khalami mafamdugi atopa mioi singna Jisugi matung illiba Jisugi tambibaduda chatliba seboksingdubu ahanba oina Kristan haina kauki seboksingdubu ahanba oina Kristan hariba wahi ase sijinaduna kaukhibani Jisugi matung illi haiduna ngasigi aihaki sarmongi hiramsi mayamna khangbagumna Eikhoina Kristan punsi Karamna Hingani haibani Isegi talent leibi nupi amana isedi yamna sakjaningi adubu mahangna iseisi phajana tamge haina khankhide aduna asuk lukhraba phajakhraba kala asibu nupidugi maramna mahaki imung manung amasung kairoi lekaina mahak amasung magi iseidubu thina ngangna khibani ngasi masigi maramdi nupiduna isei hariba kalasibu karisu nattana laina khallubagi mahini nupisigi matawgumna aikhoigi irakta mi kharadi Kristan oibadi pamjaba afaba Kristan punchida hingbajo pamba adubu afaba Kristan punchida Karamna Hingani haibasidi kaidongeda su tamude tamge haina su khallude asigi maramna phajakhraba Jisugi matik magun mahaki phajakhraba minglena sibu Kristan hariba mingsibu atopana thina ngangnaribani Eikhoina singlupta Jisubu sengna thajo afaba Kristan oyu haina kayar hairabasu singlupta tambidragadi Karamna khangani aduga Eikhoina tamge haibagi pukning sisu leitragadi Karamna khangani Ishorda pukning yamna leijaba mi amana asumna hai madudi Eikhoigi pastor se yamna phai thogalsu yam thawai yawi Eikhoi masen yamna nungsinai adubu mahangna singlupu kari tawhaningba natraga kari oihanba pamlibano haibasimadi khangba ngamdre haina haikhibani ngasigi numit asida Eikhoina Kristan punsi Karamna Hingani Kristan punsi Karamna Hingani haibagi matangda Eikhoi taminasi adubu ahanbada Kristan haibasi kanano Jisugi matung illiba misi kanano haibagi matangda point ahum khak mathang oina taminasi ahanbadadi Eikhoi ayamana khalli madudi mama mapa Kristan orabadi macha singdi masana asum Kristan ni haina adubu Eikhoina khangba yabadi Kristan haibase Eikhoina ilai na hekta oiba yade Ishorgi lebaktu Eikhoina lai na hekta phangba yaroi Eikhoina chang naina church kaba afaba mi oiba Bible khangba Kristan ga afaba mi palsu loina khanglabasu masina Kristan amani haiba yaroi Johan amagi traundoida haibagumna Ishorgi macha haibasidi mi oibagi idagi amasung hakchangi apambadagi su oiba yaroi hai Eikhoigi marakta masana Kristan ni haijaba adubu nauna poktaba Kristan mayam ama yauribani asigumba makhalgi Kristan sidi awabagi putsini Kristan haibase Jisubu mayak sengna khanglaga isagi kanbiba mapuni haina loshinjaba mahaka achetpa mari leinaba mahangna hingnabagi lambini khangduna mahaki matung illibaduni Jisugi maramna punsida awaba khudongthiba matamdasu singnaduna punsibu kathokjaba ngamba luraba tanjada Jisugi dama warep loba ngambaduni masini Jisubu loshinbagi Kristan oibagi ahanba sakhidi Eikhoina pukning hongbaduda aise papini haina yakhrabara paptagi pukning hongnabagi damak thorang tawkhrabara thajabaga loinana Jisubu kanbiba mapuni haina losilabara masi khanthani ngaini Eikhoina Kristan punsida hingba pamlabasu Eikhoigi thamoida Jisuna leitrabadi
ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯥꯟ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯍꯤꯡꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯖꯤꯁꯨꯕꯨ ꯍꯦꯛ ꯊꯥꯖꯕ ꯍꯧꯕꯗ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯐꯪꯏ ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯅꯧꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯅꯧꯕ ꯂꯝꯆꯠ ꯑꯃꯗ ꯍꯤꯡꯕ ꯉꯝꯃꯤ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯥꯟ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯍꯤꯡꯕꯒꯤ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯄꯤꯕꯤꯔꯤꯕꯅꯤ ꯖꯤꯁꯨ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯀ꯭ꯔꯣꯁ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯤꯟꯊꯈꯤꯕ ꯃꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯅ ꯑꯩꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯏꯁꯥꯅ ꯌꯥꯖꯔꯒ ꯂꯣꯠꯁꯤꯟꯖꯕꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯔꯨ ꯑꯣꯏ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯗꯨꯇꯅ ꯖꯤꯁꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯜꯂꯤꯕ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯥꯟ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯣꯏꯕ ꯉꯝꯃꯤꯕꯅꯤ ꯑꯅꯤꯁꯨꯕꯗꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯑꯍꯣꯡꯕ ꯂꯥꯛꯀꯗꯕꯅꯤ ꯑꯅꯤꯁꯨꯕ ꯀꯣꯔꯤꯟ 5:18 ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯑꯔꯤꯕ ꯄꯣꯠ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯂꯥꯡꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯄꯣꯠ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯏꯅꯧ ꯅꯧꯔꯛꯂꯦ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯥꯟ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯑꯍꯣꯡꯕꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯔꯨꯅꯤ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯝꯆꯠꯇ ꯑꯍꯣꯡꯕ ꯂꯥꯛꯀꯗꯕꯅꯤ ꯏꯁꯣꯔꯕꯨ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯒꯗꯕꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯃꯐꯝꯗ ꯊꯝꯒꯗꯕꯅꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯖꯤꯁꯨꯒꯤ ꯃꯤꯡꯗ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯥꯟꯒꯤ ꯃꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯤꯡꯅꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗꯁꯨ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯋꯥꯔꯦꯞ ꯂꯧꯕ ꯉꯝꯒꯗꯕꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯣꯏꯖꯕ ꯊꯤꯕꯗꯨ ꯃꯥꯡꯈꯤꯒꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯍꯔꯥꯎꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯑꯣꯏꯖꯕ ꯊꯤꯕꯗꯒꯤꯗꯤ ꯀꯩꯔꯣꯏ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯍꯦꯟꯅ ꯈꯟꯕꯤꯒꯅꯤ ꯂꯝꯆꯠꯇ ꯑꯍꯣꯡꯕ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯕꯨꯁꯨ ꯑꯩ ꯏꯁꯥꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯕ ꯎꯠꯀꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯍꯣꯡꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯦ ꯃꯤꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯎꯕ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯥꯟ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯧꯁꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯊꯋꯥꯏꯒꯤ ꯃꯍꯩꯗꯨ ꯄꯥꯟꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯖꯤꯁꯨꯕꯨ ꯐꯪꯂꯕ꯭ꯔꯥ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯧꯁꯤ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯅꯪꯅ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯥꯟ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯗ ꯑꯍꯣꯡꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯗꯣ ꯑꯣꯏꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄꯅꯤ ꯖꯤꯁꯨꯅ ꯃꯥꯊꯤ 8:10 ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯍꯩꯗꯒꯤ ꯃꯥꯕꯨ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯒꯅꯤ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯈꯜꯂꯝꯕ ꯌꯥꯏ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯥꯟꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯍꯥꯛ ꯃꯗꯨꯃꯛꯇꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯗꯕꯁꯨ ꯌꯥꯕꯅꯤ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯥꯟꯗꯤ ꯑꯍꯣꯡꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤꯅꯤ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯥꯟ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗꯤ ꯒꯂꯥꯇꯤꯌꯥ 5:12 ꯑꯃꯁꯨꯡ 19 ꯍꯥꯏꯕꯒꯨꯝ ꯊꯋꯥꯏꯒꯤ ꯃꯍꯩ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯍꯔꯥꯎꯕ ꯏꯪꯊꯕ ꯆꯥꯟꯕꯤꯕ ꯑꯐꯕ ꯊꯥꯖꯕ ꯀꯨꯏꯅ ꯈꯪꯕꯤꯕ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯇꯞꯄ ꯃꯁꯥ ꯈꯨꯗꯨꯝ ꯆꯟꯖꯕ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯍꯩ ꯑꯁꯦ ꯃꯤꯅ ꯎꯒꯗꯕꯅꯤ ꯅꯪꯅ ꯖꯤꯁꯨꯒꯤꯗꯃꯛ ꯍꯤꯡꯖꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯖꯤꯁꯨꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯀꯠꯊꯣꯛꯆꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗꯣ ꯃꯤ ꯈꯨꯗꯤꯡꯅ ꯎꯒꯗꯕꯅꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯑꯍꯣꯡꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯣꯏꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄꯅꯤ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯗ ꯊꯋꯥꯏꯒꯤ ꯃꯍꯩ ꯄꯥꯟꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯑꯍꯣꯡꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯦ ꯎꯔꯕꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯗꯣ ꯖꯤꯁꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯜꯂꯤꯕ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯥꯟꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯔꯦ ꯑꯍꯨꯝꯁꯨꯕꯗꯤ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯥꯟꯗꯤ ꯖꯤꯁꯨꯒꯤ ꯃꯤꯡꯗ ꯁꯤꯡꯅꯔꯛꯄ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯏꯁꯥꯅ ꯌꯥꯖꯕꯗꯨꯅꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯖꯤꯁꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯜꯂꯛꯄꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯇꯨꯡ ꯏꯅꯤꯡꯂꯕꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯁꯥꯅ ꯃꯁꯥꯕꯨ ꯌꯥꯖꯗꯁꯅꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯁꯥꯅ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯀ꯭ꯔꯣꯁ ꯂꯧꯈꯠꯁꯅꯨ ꯃꯥꯊꯤ 13:23 ꯃꯁꯤ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗꯨꯅ ꯖꯤꯁꯨꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯁꯥꯅ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯀ꯭ꯔꯣꯁ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯖꯅꯤꯡꯗꯦ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯑꯅꯤꯡꯕ ꯑꯄꯥꯝꯕꯗꯨ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯆꯕ ꯄꯥꯝꯗꯦ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯥꯟ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯁꯤꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯒꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯄꯣꯜꯅ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯀꯣꯔꯤꯟ 15:38 ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯈꯥꯡꯕꯗ ꯑꯣꯏꯖꯕ ꯃꯥꯡꯕꯗ ꯖꯤꯁꯨꯒꯤꯗꯃꯛ ꯃꯤꯡꯆꯠ ꯊꯤꯕꯗ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯅꯣꯂꯨꯛꯅ ꯌꯥꯖꯒꯗꯕꯅꯤ ꯃꯤ ꯑꯌꯥꯝꯕꯅ ꯖꯤꯁꯨꯒꯤ ꯑꯐꯕ ꯋꯥꯄꯥꯎꯒꯤꯗꯃꯛ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯇꯧꯖꯗꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯁꯥꯅ ꯏꯁꯥꯗ ꯍꯪꯁꯤ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯥꯟ ꯑꯃꯔ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯥꯞ ꯀꯣꯛꯄꯤꯈꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯕ꯭ꯔꯥ ꯁꯤꯔꯕꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯁꯔꯒ ꯆꯠꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯥꯖꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯏꯁꯣꯔꯒ ꯎꯅꯅꯕ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯇꯧꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯪꯂꯤꯕ ꯋꯥꯍꯪ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯀꯤ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯕ ꯋꯥꯐꯝꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯥꯟ ꯑꯃꯔ ꯃꯁꯤꯅꯤ ꯊꯤꯟꯊꯕ ꯇꯧꯗꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯖꯤꯁꯨ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯗ ꯁꯤꯟꯅꯁꯤ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯕ ꯖꯤꯁꯨꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯋꯥꯕ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯕꯨ ꯈꯥꯡꯕ ꯉꯝꯕ ꯃꯤꯗꯨꯅꯤ ꯖꯤꯁꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯜꯂꯤꯕ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯥꯟ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕꯁꯤ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯥꯟ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯖꯤꯁꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯜꯂꯤꯕ ꯃꯤꯁꯤ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯑꯣꯏꯔꯁꯅꯨ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯕꯁꯤꯗꯤ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯥꯟ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯀꯔꯝꯅ ꯍꯤꯡꯒꯅꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯖꯤꯁꯨꯕꯨ ꯍꯦꯛ ꯊꯥꯖꯕ ꯍꯧꯕꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯖꯤꯁꯨꯒ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯒꯨꯝꯕꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯕꯣꯔꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯧꯅꯤ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯄꯤꯕ 13:8 ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤꯗꯃꯛ ꯍꯤꯡꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯌꯥꯊꯪ ꯉꯥꯛꯇꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯦꯟꯅꯅꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯍꯔꯥꯎꯅꯅꯕ ꯌꯥꯊꯪ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯏꯟꯕꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯧꯗꯥꯡꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯖꯤꯁꯨꯕꯨ ꯊꯥꯖꯕ ꯍꯧꯕꯗ ꯑꯩꯈꯣই ꯑꯉꯥꯡꯒꯨꯝꯅ ꯑꯣꯏꯕ ꯇꯥꯏ ꯃꯥꯊꯤ 19:3 ꯑꯉꯥꯡꯅ ꯇꯞꯅ ꯆꯥꯎꯈꯠꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯄꯨꯡ ꯃꯔꯩ ꯐꯥꯔꯛꯄꯒꯨꯝꯕꯅꯤ ꯑꯍꯜ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯕ ꯃꯤ ꯑꯃꯒꯨꯝꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯊꯥꯖꯕ ꯍꯧꯔꯛꯄꯗ ꯑꯆꯦꯠꯄ ꯊꯥꯖꯕ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯥꯟ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯣꯏꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯤꯛꯂꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯆꯤꯟꯗꯒꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯊꯣꯔꯛꯄ ꯋꯥꯍꯩ
mama natraga papa haibase mama mapa oibasing tabada yamna harawi adubu mama papa asi khakta haiduna chahi manga turuk suraba phawbada sidagi hena atei marol thoktrabadi mama mapa oibasing gidamak yamna nungaitaba amasung awabagi masakni Christian kharadi angang machagumna ngasi phawbada Christian oiba chahi tara helaklabasu makhoigi thajabagi changdo hengatpa natraga chawkhatpa leite makhoi chawkhatpa lepkhraba Christian ni manglomda chenkhatraba Christian ni Christian punsidi ishorgi oiba lawsingda Bible khanghaibada singlup chingbibada lepa leitana chawkhatkadaba punsini chahi tara henna Christian oraklasu ishorgi wahi khajiktasu haidokpa hitaba prarthana phawba tawba hitaba ikhoigi irakta yauribani adubu makhoinadi Christian ni hairi makhoidudi soinairaba chakotpa lepkhraba paralyze oikraba thawai mitna pandraba Christian ni makhoina Christian punchi karino Christian punchi karamna hingani haibase makhoigi pukningna khanba su leite aduna aikhoi Christian punchi da hingnanabai tamakta chattaba yadaba niti khara poin mari khak mathang oina hoi taminasi ahanbadadi prarthana nimit khudingi punchi da akangnaba matamsing semduna प्रार्थना की मतम सिंह अदुबु मरु ओइना खल्लगा ngaknanaba honabase maru oiba aikhoigi niti amani shabok singnasu jisuda प्रार्थना तौबियु हाइना हाइजखिबani लुक 13 amada aikhoigi punchina tapna chawkhalakbada punchigi thabak thoram khudingda mathang tambagum प्रार्थना su tambatai Christian punchi haibase itomte hingba punchi nate Jisu bu thajadona baptize lobadagi thawai asengmana loinabi ingthan bi pangal bibi Christian punchi de hingba ngamna bagi pangal ado aikhoida bibi bani thawai na aikhoi ason bada pangbiri haijaba hitaba matamdasu nahe baga loinana aikhoi tama wanombi haina Romeo ni pangi kuntaruk ta hairi bani thawai asina aikhoi bu prarthana taunabi tama mateng pangbiri bani adubu aikhoi gi irakta mi kharadi Bible paba प्रार्थना तौबा खंगदना लेरी मखोइना प्रार्थना बु तौनिंगबा मतमदा तौई प्रार्थना सि संगबा मतमदसु मखोइना तौदे अरेमबदा मतम मांगहलिबनी असेंगबदि अइखोइ प्रार्थना तौबगी दमक अककनबा मफम मतम सेमफम थोकबनी अइखोइ मदु काइदना ngakfam थोकबनी मसी अइखोइना क्रिस्टियन पुन्सि हिंगनबगी यामना मरुओइबा नीति अमनी अनिसुबददी बाइबल पाबसिनी बाइबल की मरु ओइबा पांदमदी जीसु की साखी पीबसिनी बाइबल सिदा मैहोरंदी हौरगा फोंदोकपीबा फावबदा जीसु की मरमदा ताकपीरी आइगी हकचांगना नोंगमगी चाखलकपगुम अइखोगी थवाई असिगिसु सक्तम अमा लैरी कयाचिंग यावरी मसिसु चाखतफम थोकबनी आइगी असेंबा सक्तमदुदी आइगी थवाई सिनी हकचांगी चानबा लूनबा होनबदी काउदे अदुबु थवाईगी दरकार ताबदुदी अइखोइन होनरिबरा मदुदी करम तौरी थवाईगी अखोई नोंमतसु खल्लुदी थौसारुदी हकचांगदी सिरगा लैपाकता तिनख्रनी लैपाक ओनख्रनी थवाईदी लोंबा नाइदना लैगदबनी पुंसी चुप्पा हकचांगीदा खल्ली अदुबु थवाईगी करीसु खंदना मतम हौखी अदुना थवाईना लूनबा नानबा पांगल कन्ननबा असेंबा ओइनबगीदमक्तदी ईश्वरगी वाही असिनी पिजगदबा चिंजाक अदुदी बाइबल पाबसिनी नहा कनानो करीनो मधु मरु नते अदुबु बाइबल पादबा मी नत्रगा बाइबल पादबा इमुंग मनुंग ओरबदी नहा क्रिस्टियन ओइद्री क्रिस्टियन नते ईश्वरगी मचा ओरे हाइबगी हक अदो नंगोदा लैत्रि अदुगुमना इमुंग मनुंगददी अदुगुम्बा इमुंग मनुंग अदुददी क्रिस्टियन ओइबगी इंगथबा हरावबा अदुगुम्बा इमुंग मनुंग ओइबा ngamde प्रार्थना तौरबसु पाउखुम फंगदबा प्रार्थना ओय बाइबल ना हाइरी वाही से ईश्वर का लेमिनारमी वही से ईश्वर ओइरमी जीसु की मिंग ईश्वर की वही कवि है हारी शास्त्र खुदिंग ईश्वर की स्वर्दगी ओइबनी है हारी अदुना बाइबल से याम ने काई खुमनबग लोइनना पाबताय आशा अमग लोइनना पाबताय बंदुक अमा नत्रग पद अमा खक्ता पारबसु मदुदा वखल खंथदुना इतोमत मदुदा नैनबताय वही सिना ईश्वर का वारी सानबताय अईगिदमक्ता ईश्वरना करी हारिबनो मदु खंगननब अइखोइ होनगदबनी पारिबा वाही से नोंगमदी ईश्वर की ममांगदा महाकी इंटरव्यू थेंगननबगीदमक्ता लेपकदौरिबनी खल्लगा पाबताय थवाई असेंगमना इबनीना थवाई असेंगबगी मपांगदना ईश्वर की वाही से खंगबं ngamgani खंगबं ngamद्रबदी खुरु खुदा कुंदुना खंगहनबियु हाइदुना ईश्वरदा अइखोइ हाइजगदबनी मदुतदा खंगबा अइखोइना ngamgani बाइबल बु पादबा यादबगुम इखोइना अदुमाइना पागदबा नते मतम चंगना पासी
ayuk khuding asumna tawbasina yumdagi mapan thoktringei bible paduna prarthana tawbasina punsida ahongba lakani jisugi damak hingba ngamgani lamchatta ahongba lakani maithongda momon minokka loinana thawaida harauba nungaibaduna aikhoi thangani masiga hainabasina noma nomagi punsida ahongba lakduna awanagi matamdasu aikhoina christian punsida soidana hingba ngamgani ahumsubadadi christian punsida hingba tarabadi discipline haibasi yamna darkar oi christian punsidi haiba inba kathokba amasung awaba khangbagi punsini aduna bible na hairi hingba phangba lambido akhuba lambini christian di awaba kaya mayok nagadaba lanmi amani ahanba timothy taruki tarani thoi Paulna Timothy da awaba khangbagi amasung thajabagi afaba lan soknabagi matangda tattana tambirami aikhoina ishorgi matangda khanaba nainaba oirabasu taibang panbagi oina tawriba thabak khudingda oirabasu adugumba matam aduda ishorna pamdaba phattaba pungning wakhal lakbada madudagi hekta lathoknanaba pungning wakhalbu ishorgi mamangda discipline da haibadi waraktuna thambatai masina thawaigi punsibu chakhathalibani aduna aikhoina mayam punba matamda ngangnariba wahi matambu sijinariba mong mobile tv da matam manghanba mong do ishorna pamba mong du oribra haina akhoi munna khantarasi matam phatte aduna hingliba punsigi matam se ishorgi damak sijinasi aremba da matam manghalosi maramdi aikhoina manghaliba matam se amuk hanna halak laroi dabani masi jisugi damak aikhoi kathoksi aikhoi punsi marel da khantadona yengbi aikhoi pukning wakhal aikhoi miteng aikhoi wahai ishor gi mamang da kaya da discipline yawda bano maruina masigi maramnani christian kaya na thawai da chawkhattaba aduga punsi da mai paktaba oribase asiguma mayam asigi maramnani aduna asiguma phattaba mipaldagi pukning wakhalbu amasung thamoibu ishor gi damakta ngak senduna aikhoi na christian punsi da hingnana ba aikhoi khonasi aroibagi mari subadadi Jisu Krista gi sakhi oibasini sakhi karamna oigani nang aina hingliba punsi do ishor gi achauba sakhi amani masi aikoi khangminasi mi dai khoina nungsiba nolupa amasu ingthaba uthoktona sakhi piba prabhu jisu na nang aigi thamoi da leiduna ahongwa punsi amade hingba matamda mi atopana madu ugani khangani matamdu da atopana nangna karamna asumna awaba matamda sunungaiba matamda hingba ngambano hanglabadi aina jisugi maramna asumna hingba ngambani haina khumba aikhoi soidana ngamgani aduga aikhona jisugi damak sakhi oiduna ngangba ngamgani aikhoi isa isagi imung manungda aikhoi gi thabak suphamda tinaruba imanaba singda thawai asengbagi matengna aikhoi sakhi piba ngamnaba aikhoi honaba tai company da orabasu mapugi damak natana jisugi mingi damak puning changna aigi thabak tawbagi mong aduda sakhi pisi madui damak ishorna aikhoi khanbani aikhoi atanba oinanaba kauthokba natte sakhi pibase aikhoi gi daitani bible na hai aikhoi taibang pansida lamlan bani langphai gi punsini ahanba peter amagi tratreta jisugi mahut sinduna mahaki pau puba singni anisaba korin mangagi kunda jisugi damak khandoklaba taibang panbagi natana sargagi nagarik oikrabani Philippia ahomgi kunda aikhoina mangal leina phatraba amamba miron sida sakhi piba tai taibang panbagi oiba arang araki hendanaba amasung papki ironungda lupkhraba sing nungsiba leitraba kalakba mihoba napalna yomduna leiriba sing asida aikhoina jisugi mangalna makhoigi amamba papki thabak singado phongdokhanba tai thumgumna hawanduna misinga nungsinana leiminaduna mafam pumbada yamna afaba thajaba yaba nolukpa nungsi haiba hakchangbu khudum chanba asigumba punsida aikhoi hingnana bhonasi asumna sakhi piduna jisui damak hingba punsi oiba ngamnana ba aikhoi honasi sakhi piningdaba aduga sakhi pithoki haina sukhan khandaba mina kaidongai dasu christian punsida hingba oithoktabani nungsidaba marupsing aikhoi irakta mi kaya na makhoina ai kristani hairi adubu makhoida jisugi ingthaba leite makhoida jisugi harauba nungsibadu leite jisuga makhoiga mari amatta leinade yamna thuna saugalle laman khumningbagi wakhal lei makhoida nolupasu leite
kalakpa mihobana thanna leiri Christian punsi haibase asigumba suknat natte haibase akhoi khangminasi ngasimak aikhoigi punsi Prabhu Jisuda kathoksi mahakpo aikhoigi thamoida leihansi ngasi aina hangjanibadi naha Christian ama oribra Krista da hingba punsi da hinglibra naha kanano kari oribano madu thoina maru natte maru oibadudi nahakna Krista bu phi setpagumna setlabra mina hek ubada nahak ase Christian ama ni haiduna sengna thajaba yaba ama oina mina uribra nahaki punsida ahongba laglabra ahongba punsido mina uribra masi punamakse nahakna oidragadi nangi punsigi maramda wakhal khallu haina bible na haidi yabiba matam oringa sida haujiktagi hauna Krista yawba punsida hingnanaba aikoi thaurang tawrasi matam phatte aduga Jisuna hairamba numit adusu yamna naksilaklabani haujikmak Jisuda punsi amasung thawai hakjang kathoktuna mahangna aigi thamoida lengsilaktuna pap ayol aral kokpiduna magi matung induna thaugal tawba pami haiduna aikoi khuru khuda kunduna isorda haijarasi ibungo nahaki aran khubamdo phanghanbiu aigi imung manungda ahongba punsidu ujaningi Jisugi sakhi oiba pami ingthaba amasung harawba punsidu pami haiduna aikoi thamoi sengna isorda haijarasi punsibu Jisuda kathoktuna anauba punsi oiduna Krista da hingba punsi ado aikoi oiminarasi tamina kharaba shastra gi wahaise aikoi mayamgi mathakta ibungona nahona na bor pinabiba orasanu amen